Se calentó el 3-5 en aquella ocasión, por tierra buscando un joven barbón, pero bien trucha siempre estuve. Ay, poco a poquito los dejaba atrás, en ese ratito que ya está en el flash. Hice pa'l rancho que mucha suerte tuve. Me ayudó la noche también además, me forré de lodo con más camuflaje y un rato me clavé en un charco con tules. Tiraba un boludo, mas no me detuve. Se sentía feo pero me mantuve. Más de 400 de blanca garra.